Hola! Què tal? Us obrim la finestra. Pues os presento, fíjate, el pueblo de Caneján, qué maravilla desde aquí, ¿eh? Sí, y también otro de los valles que hablábamos antes, perpendiculares al valle principal, es el valle del río Torán, qué maravilla, ¿no? Fíjate qué frondosidad, qué bosque, qué colores tenemos ahora en el otoño, ¿eh? Pues fijaros también algo que nos llama la atención desde aquí, aparte del pueblo que está como vigilante de los que entran y salen del valle, es precisamente esas construcciones que tenemos ahí abajo, ¿ves? Que se ven como muy ruinosas, muy antiguas, Sí, parece abandonado. Pues fíjate que ahí llegaba el mineral de zinc que se explotaba en las minas de Liat al fondo del valle, encima, pero no al fondo, sino detrás de esas montañas que tenemos ahí al fondo, el Tuc d'Hermé concretamente, estaban las minas de Liat, y el mineral que sacaban los mineros desde en ese punto a 2.300 metros de altura, lo montaban todo ese mineral en unas vagonetas y era un teleférico que bajaba directamente hasta el lavadero, donde ya se limpiaba el mineral, se despreciaba la ganga, lo que no valía, y el mineral de zinc ya se cargaba en los camiones y ya se llevaba pues a las fundiciones. Es curiosísimo porque en 15 kilómetros desde la cima el mineral iba volando hasta que llegaba al fondo del valle. El lavadero de Pontaut, así es como se llama ese lugar. Tanto Caneján como el pueblo de Bausen pues son los guardianes de la entrada o la salida del valle, porque ya el valle que tenemos más allí, ¿veis? Paralelo a este de Torán, es Francia, es el Valle de Meles. Por tanto, la frontera discurre por todas las montañas y estamos a un paso de irnos de un país a otro. ¿Así? Vamos. ¿Andando? Andando. Venga, vamos a cruzar. Bueno, ¿qué? ¿Os está gustando el paseo, eh? Es precioso, la verdad. Pues fijaros que... ¡Precioso! Mirad estos arbolitos, qué curiosos son. Pero fíjate, si son curiosos, más lo son estos dos que han ido creciendo, unidos así, ¿lo veis? Sí, están parece como que se abracen. enamorados. Son los amantes de Bausen. Como Así Teresa. Sí, bueno, a ver, es que fíjate, es que son... y yo siempre que paso por aquí les nombro como mis amantes de Bausen, los tilos. Y fijaros que el tilo, ese grande que hemos visto, donde estaba donde Toma algo escrito. Claro, porque alguno ha venido aquí, claro, pensando en los amantes, y ha puesto Laia, Ares, estas cosas no se deben de hacer, porque les hacemos daño a los arbolitos, y más a estos dos amantes, pero vamos, a ningún árbol hay que hacer esas cositas y de grabar nuestro nombre, porque ¿para qué, no? Pobrecitos. Pobrecitos. Bueno, pues fijaros que estos tilos son jóvenes. El tilo grande donde estaba el columpio, ese era inmenso, y vamos a ver algunos que son incluso centenarios aquí en este camino, son espectaculares, con unos troncos que no os podéis hacer idea. Pero fijaros que cuando los tilos son jóvenes, son muy rectos, ¿veis aquellos que rectos son? Parecen Bueno, pues hayas. parecen, sí, son parecidas, sobre todo el tronco cuando son jóvenes, ¿no? Luego veremos las hayas. Pero Estos también están unidos. esos también están unidos, claro, porque van creciendo y estos, es que estos se querían mucho, tenían una atracción especial y por eso son nuestros amantes de Bausen. Bueno, adiós amantes, vamos a seguir, ¿no? Sí, adiós amantes. Adiós. Vamos a parar un ratito porque estamos dentro ya del bosque De la falleta. el bosque de las hayas, fíjate, qué diferentes son estos árboles a los que hemos visto ahí atrás. Además son muy altos y sobre todo hay unas hayas ahí inmensas que fijaros qué tronco tan... Ostres, sí, és inmenso. Mira, seurem aquí. Es un Vale. poco fantasmagórico el lugar, ¿eh? Lo que más me gusta a mí del bosque de las hayas
es lo que yo llamo la profundidad del bosque, porque puedo ver el Vols bosque pujar al fondo, ¿no? Porque si veis, solo crecen las hayas. Debajo, pues hay muy poquitos arbolitos que crezcan, ni arbustos siquiera, ¿no? Por eso la profundidad del bosque es una maravilla en las hayas, porque además caen todas las hojas, se ve todo marroncito y realmente es un espectáculo. Bueno, pues las hayas además tienen la particularidad de que no dejan crecer nada debajo de ellas, porque solo quieren el sol para ellas. ¿Tú sabes quiénes viven ahí? Pues viven unos duendes. Sí. Y hay unos duendes que se van moviendo por todo el bosque durante toda la vida y se llaman los minairons. Minairons. Sí, estos minairons vienen se andan por todo el Pirineo, pero sobre todo están en el Pirineo de Lleida, aquí en la Val d'Aran, están también en el Pallars, en el Alt Àneu, es un sitio muy bonito. ¿Cómo son? ¿Son simpáticos? Son muy simpáticos, pero son un poco Entramaliats. traviesos, eso, tambalearse. ¿Y sabéis lo que hacen ellos? Cuando están muy aburridos, normalmente ¿sabéis dónde viven? Donde se meten las agujas de coser. En los potecitos estos pequeñitos. Ahí viven, exacto. Entonces, cuando los abres, Pequeñitos. salen todos y empiezan a danzar por todos los sitios. Se suben a las montañas y lo que hacen es tirar las piedras de las montañas. Y se les gusta tirar piedras. Y cuando están en los bosques, como aquí en la Val d'Aran, en los bosques de las hayas, se suelen esconder entre las hayas y de repente ellos nos están observando ahora mismo. Hola, Hola, què tal? bé, Què aquí sou passejant. de per aquí? Bueno, jo no, jo sóc de Barcelona, però visc aquí. Ell sí que és d'aquí. Ah, i has canviat de la gran ciutat aquí? Sí, efectivament. Home, no és molt difícil, no? Per el paisatge que ens envolta i la qualitat de vida que ens dona la Vall d'Aran, crec que la Barcelona de moment no ho iguala. Ja. Diuen que la gent jove en aquests llocs tan tranquils no saben ben bé què fer. Tu què fas en el teu dia a dia? Home, de fet, les meves amigues de Barcelona sempre em diuen però tu què fas a la Vall d'Aran? Com passes el temps? I realment, si no t'agrada potser l'esport, la muntanya, l'esquí, doncs és complicat. Una persona que no faci esport potser li faltaria molt l'oci, perquè aquí falta més oci. Però nosaltres que disfrutem molt de la muntanya estem encantats. Doncs molt bé, fantàstic. Esperem que us vagi molt bé i que vingui més gent jove a viure per aquí. Sí, esperem que nosaltres també. Moltíssimes gràcies i disfruteu Moltes molt. Bueno, yo os dejo también. Ignacio, Ya muchísimas conocéis gracias. el camino de vuelta, ¿no? Sí, creo que sí. Es por donde hemos venido, ¿no? Yo me voy a ir con ellos porque también ellos quieren que les cuente unas cositas cuando lleguemos hacia el pueblo, pero luego nos veremos en el pueblo. Así que Fantástico. paséis un buen día, ¿eh? Sí, Adiós. Sí. Seguiremos las marcas. Adiós, Arlet, adiós, Julia. Seguimos las marcas. Las marcas rojas y las marcas blancas. ¡Vámonos, chicos! ¡Ay, cuidado, que me caigo! Una cosa, ¿Qué? per quin camí hem vingut? Per l'alt o pel baixet? Ai, que no tornarem. Pel baixet! Al baixet. Vale. Adeu.